Сымшқәа ҭагалан ршәуп, иахьалышәшәоит ажәҩан ашьшьыҳәа. Сысалам бӷьыцқәа ҟәшәатәуп, ҿымҭ исҵәахуеит уара узыҳәа. Сымшқәа ҭагалан ршәуп, сышлара хырҩоит хьыԥштәыла, шьапеилых абӷьымҩа сануп, ҭагалан ахықәан усԥыла. Гәынҭа Сақаниаԥҳа лымшира традициала, ҭаацәашәала азгәаҭара бзиа илбоит. Ҳаиҿцәажәонаҵы имҩасны ицоз лҩызцәа ааҭгыланы лымшира лыдырныҳәалоит. Апоетесса лажәақәа рыла, лымшира аҽны бзиа илбо ауаа лааигәа рыҟазаара еиҳау ҳамҭа ыҟаӡам лара лзы. Еиҳарак зегь раҵкьыс сыззыԥшу есышықәса сан, уи дахьсымоу, лыԥсы ахьҭоу, лыбжьы ахьсаҳауа, сааигәа дахьыҟоу. Анцәа иҭабуп ҳәа иасҳәоит абри аҩызцәа бзиақәа иахьсаҭәеишьаз, саамҭаҿ иахьысԥылаз, уи са сзыҳәан сыԥсҭазаара абжа зегьы, ишԥасҳәари, изырлашо ауаа роуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы сара сзын аҳамҭа агәыбылра, бзиа избо ауаа рԥылара, сахьыргәалашәо, насгьы узеиԥш уаҩу убри амш аҽны даҽакала уазхәыцуеит. Заҟа уҩызцәа ԥхарала ургәалашәо, ажәа ҟәандақәа уарҳәо, са сзын убри еиҳау акагьы ыҟаӡам аҳамҭа. Гәында Сақаниаԥҳа хҩык ахшара дрануп. Апоетесса лгәылҽанӡамкәа аҳамҭа лзыҟалҵеит лыԥҳаиҵбы Аҭана Агрыԥҳа. Сыԥҳа Аҭана аҳамҭа сзаалҵеит, дааит Москвантәи. Сазыԥшӡамыз зынӡа. Зегьы раҵкьыс сзеигәырӷьаз, сара аԥырԥалыкьқәа схәыҷы аахыс бзиа избоит, иара сажәеинраалақәа рҿгьы лассы-лассы асахьа, образ ҳәа ззырҳәо, ирацәаны ажәеинраалақәа сымоуп аԥырԥалыкьқәа ирызкны. Асимволтә ҵакы амоуп сырҿиараҿы, сыԥсҭазаараҿы аԥырԥалыкь. Сагьақәгәыӷӡомызт, сыԥҳа илаҳахьан Аҭана, убри аҟынтә иахьа шьжьымҭан аҳамҭа сылҭеит, лара лакәын аԥхьатәи сҳамҭа, Африкантәи аԥырԥалыкь са сзын иаалгеит, нас аҭра иҭаҵаны, асаркьа аҵаҵаны, даара узеигәырӷьаша аԥштәқәа, даара узеигәырӷьаша абри аԥштәы еиласашьа сгәы иақәшәоит. Арҿиараҿы зхатә стиль змоу апоет, алирик Гәында Сақаниаԥҳа лажәеинраалақәа амузыка бжьы рхоуп, ирымоуп афилософиатә ҵакы, амедитациатә ҟазшьа. Раԥхьаӡатәи сҩымҭақәа, «Аԥшқараха», раԥхьатәи сышәҟәаҿы убра ишьҭысхуаз атемақәа, раԥхьа асахьаҭыхыҩ иҟаиҵо, маҷк ихәыҷны, абри ишԥасҳәари, асахьақәа ԥхьаҟа аус здиулар ииҭаху ишырҳәо образы, убырҭ асимволтә ҵакы аманы уаантәи иаауеит, еиҭасҳәоит ҳәа акәӡам исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, абас актәи сышәҟәы аҟны иҟоу ацәаҳәақәа рҟынтәи иаазгозар, абыржәы аҵыхәтәан сеизга иҭыҵызгьы уахьынтәи асахьа сышәҟәы ахьӡ иасҭеит, «Зқьымра». Ажәеинраала шалашон зқьымра зкаԥхазшәа, ашьхақәа ирықәшьын амра хаа ҵәаԥшьҳәа. Сара сшәымҭа санҭагыла ауп ианеилыскаа амни аҵакы иаҵаз. Убри аҟынтә сеизгақәа хьӡысгьы иасҭеит «Зқьымра». Еиҳараӡак сыжәеинраалақәа рҿы са сзын амузыка акыр аҵанакуеит. Иара абжьала асахьақәа аԥҵара. Даҽакала уҳәозар, абри амедитациатә лирика иаҳа, сара иаҳа, ишԥасҳәари, сырҿиараҿы иаҳа иалскаауеит схаҭа. Иахьагьы апоет ааԥсара ҟамҵакәа арҿиаратә мҩа дануп, уажәааигәа иҭыҵит лажәеинраалақәа реизга знылаз ашәҟәқәа ҩба. Урҭ рӡыргара лаҵарамзазы лгәы иҭоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы арҿиаҩы ишьҭылкааит даҽа хырхарҭакгьы, алакәқәа раԥҵара. Сыкәша-мыкәша имҩаԥысуа, сылахь еиқәызҵо ахҭысқәа, ҩныҵҟала доуҳала сыриааирц азы алакәқәа сыцхраауеит, лҳәоит лара. Ҩныҵҟала иаазго абри исцәымӡырц исҭаху ауаҩра, агәрагара, ауаа рыбзиабара, бзиарак ахьӡара аҟаҵара, ауаҩы иԥылара, абарҭ сцәымӡырц азыҳәан, исцәымԥсаҟьарц азыҳәан убрахь схынҳәуеит, уаантәи алакә анысҩлак, еиҭах абри исҳәаз аҟазшьақәа, убырҭ еиҭа ауаа рахь анагара агәаҳәара соуеит. Апоетесса ԥсышәала дыҩуеит, лажәеинраалақәа ашәақәа рылырхуеит ҳаԥсуа композиторцәа. Гәында Сақаниаԥҳа Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла далахәылоуп, Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатуп, 11 шәҟәы дравторуп. Лара дагьеиҭагаҩуп. Сара зегь рыла насыԥ змоу уаҩны схы сыԥхьаӡоит, лҳәоит апоетесса. Ажәа заҵәык уасҳәар сҭахуп, ажәа заҵәык зны исызуамҳәаз, уареи сареи акала ҳаиԥшуп, ҭагалан еиҩаҳшап ацамҭаз, сымшқәа ҭагалан ршәуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.